Omwaka oguhwire, Omukama wa Toro Onyimba Kabambiguru Rukido Wakana akarangirira ku ab'oruganda rwa Bagaya nibo bahairwe omugisha gw'okutebeekanisa empango y'omwaka ogu beitu aba hati baabirugamu. Bakatuheereza n'abantu bakukoragana nabo nka administrator nawe Nyakakyo. Twagenda mu maiso. Hati obu twatandikire kugenda kuhandikisa ebaruha ez'okuteeka ha kuraaliza abantu, batuheereza akaunti ezi ibiri. Entaro ahagati y'embaju ibiri zikiija kutandika bwanyima y'Omukama kurugayo akarangirira ku nyina Omukama Best Kemigisa aine kuba niwe yaagira obujunaanizibwa aha bank account eraabe neteebwaho sente z'empango okutaana n'eki babaire bashaziremu enshumi nkye ehweire. We realized we were not fully empowered by the kingdom as a clan to organize this empango, and there was lack of trust, openness, transparency, efficient and effective systems and commitment from the kingdom, as this would later cause a lot of mishaps in regard to accountability, which compromises our core values as a clan. Richard Mugabi bakasemeza Abwori ori mukuru w'oruganda oru naagira ngu omu kubanza bakaba baikirizaine n'Obukama ngu omuhwezi wa muhikirwa Ngabu Ateenyi na Queen Mother Best Kemigisa babe nibo baagira obujunaanizibwa aha akawunti egi kandi obwo barikuhwerwaho Richard na Evelyn Kabanyagaki ori omubiiki w'Obukama. Ebintu ebi tukwetaaga kukora ba youth manya biha activities nibyetaaga kuteekaniza na sente. Hati ebi nobikora ota otaine sente? And itwe tukanturora kingdom nesa nayo as far as time is concerned teri concerned n'ekyo ekintu. Richard yagambira abanyamakuru ku ebikorwa by'Obukama butorekire bwesigwa bwona. Everybody, kabe Mukiga, kabe Munyarwanda, kabe Mukonjo, kabe Mwamba, muntu wona wa Toro, so he should feel happy for being in this Toro kingdom. So tugambire kya individualism, individualistic tendencies tuzobservingiramu. Twagezaho kugamba na Kagambirizi Obukama aha nshonga ezi kwonka byaba ebyabusha ahabw'okuba ogu yaaba atakareebekireho ahu twaza kuhandiikira emboozi egi. Gashakwa Jonah Tusingwire.